Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, Janusz Dąbrowski, gospodarz Barw Zdrowia, czyli kanału poświęconego szeroko pojętej profilaktyce zdrowotnej. Profilaktyce, ponieważ zdrowie, sprawność, wysoką odporność każdy z nas powinien utrzymywać w sposób ciągły, a nie tylko w sposób jakiś dorywczy. I tylko oczywiście w przypadkach incydentalnych powinniśmy się zwracać po prostu z prośbą czy z żądaniem wręcz do medycyny, korzystać po prostu z pomocy medycyny. I tak aby dzisiaj w szczególnych tych warunkach zadbać konkretnie o zdrowie, trzeba wiedzieć jak, a zacząć należy od zmiany swojej świadomości, a to można zmienić poprzez po prostu wiedzę, odpowiednią wiedzę. Dzisiaj, jak zwykle, jak zawsze, daję Wam mój czas, moją energię, moją wiedzę, moje wieloletnie doświadczenia i od razu prośbę, jeśli audycja Wam się spodoba, to proszę o akceptację w postaci polubień, subskrypcji. W tym przypadku wystarczy kliknąć ikonkę w prawym dolnym rogu, tam jest taki znaczek okrągły Barwy Zdrowia, pojawi się odpowiedni komunikat, kliknąć i sprawa załatwiona. Oczywiście będziemy wdzięczni za komentarze, a także przesłanie linka audycji do Waszych znajomych, do Waszych bliskich. W ten sposób przekażecie w świat informacje, które dla kogoś mogą być po prostu bardzo ważne, za co z góry oczywiście ja dziękuję i mój syn Piotr, i Agnieszka Jaroszewska, z którą współpracujemy, i kilka jeszcze innych osób. Zapraszam także do naszego sklepu internetowego na stronie www.januszdabrowski.pl. Możecie tam zamówić interesujące Was książki mojego autorstwa, a przynajmniej zorientować się dokładniej, o czym piszę. A o czym dzisiaj będzie? Słuchajcie, a o tym, że żyjemy w oceanie energii. Jesteśmy jakby na dnie takiego potężnego oceanu, nie zdając sobie z tego sprawy, tak jak ryby. Jest taka anegdotka, spotykają się dwie ryby, jedna drugiej mówi, słuchaj, podobno istnieje taka substancja jak woda. Podobno żyjemy w tej wodzie. On mówi, no coś ty, kto to pleci takie bzdury? Więc tak samo i my tutaj dzisiaj jesteśmy jak te po prostu ryby. I tak właśnie, słuchajcie, każdy z nas dysponuje energią życiową. Bez tej energii nic byśmy nie byli w stanie zrobić. I każdy z nas jest zanurzony właśnie w oceanie pól energetycznych. I teraz od czego zaczniemy tak na dobrą sprawę? Otóż w 1929 roku austriacki lekarz i fizyk, urodzony w Lwowie zresztą, Wilhelm Reich, poddam Wam jakby pisownie Wilhelm Reich. Dobrze byłoby, żebyście się zainteresowali tą postacią, bo nieciekawie skończył tak naprawdę z różnych względów, a to była niesamowita w ogóle postać. A więc Wilhelm Reich oznajmił, że cała przestrzeń wszechświata jest wypełniona odkrytą przez niego tak zwaną taką organiczną energią. On nazwał tą energią orgonalną, czyli pierwotną energią kosmiczną, orgon, będącą spontanicznie pulsującą i wolną w ogóle od masy energią, która przenika i przemieszcza się wszędzie, przemieszcza się przez wszystkie materiały, nie wyłączając Ziemi. Ta energia przenika wszystko. Według Reicha energię organową tworzą strumienie tak zwanych bionów. On to nazwał te takie cząstki bionami, czyli mikroskopijnych cząsteczek, które według niego stanowią formę taką pośrednią między materią nieożywioną a żywymi organizmami. I z tego względu promieniowanie tej energii orgonalnej należy postrzegać jako biologiczne, albo raczej bioelektryczne, a nie elektromagnetyczne. I posiadające jakby dwa stany ładunkowe odpowiadające chińskiemu yin-yang, albo moglibyśmy jako analogię podać dodatni, ujemny, ciepły, zimny i tak dalej, żeński, męski. I ta życiowa energia, słuchajcie, znana była już w starożytnym Egipcie jako Sa lub Gallama. Starożytni Grecy nazywali ją pneuma, Izraelici ruach. Na wyspach Polinezji i Hawajach mówi się o niej mana. Na pewno żeście słyszeli, bo to się wiąże z kahunami, czyli strażnikami tajemnicy.
ludźmi, którzy byli obdarzeni niezwykłymi mocami, a takimi mocami każdy z nas jest obdarzony. To jest inna sprawa, tylko my o tym jeszcze nie wiemy. Wielu z nas nie potrafi tego odkryć, wykorzystać w dobrym celu oczywiście. A więc na Hawajach mówiono o niej Mana lub Lapau, według nazewnictwa właśnie wspomnianych przeze mnie kahunów, ale także Mauna Loa, wielka moc, siła duchowa i życiowa nadprzyrodzonego pochodzenia. Tak to Hawajczycy określali. A przy okazji Mauna Loa to jest też nazwa hawajskiego wulkanu, jednego z najbardziej aktywnych na świecie. Z kolei Majowie, jeżeli sięgniemy daleko w historię, Majowie określali ją tą energię jako Hunapku, praprzyczyna bytu, najwyższa inteligencja wszechświata, centrum najwyższej energii boskiej. W Chinach określona jest jako energia Qi, w Japonii jako Qi. O tej energii Qi, czy też Qi, starożytny mędrzec chiński Nei Ching twierdził, że jest podstawą każdego sposobu życia, każdych narodzin i każdych działań. W Indiach nazywają ją, zwłaszcza Brahmini, określają jako pranę lub Brahman Nirguna, czyli taką bezpostaciową, pozbawioną atrybutów najwyższą substancję przenikającą wszechświat i podtrzymującą go z kolei na wyżynnych obszarach Afryki. Tubylcy nazywają tą energię jako Num, w Tybecie Tumo, północnoamerykańscy Indianie nazywają Gicze po prostu Manitu, czyli jak ich bóstwo, czyli wielkim duchem. Przy okazji dokładnie Lakotowie nazywają tą energię jako Wakantanka, czyli święty duch Szoszoni naszym ojcem, czy Indianie Hopi, Konkachila, czyli praojcem. A więc zobaczcie, że tak prawdę mówiąc wszystkie ludy mają pewne podobne spojrzenia. Różnica jest tylko w nazwach, ale intuicyjnie wiemy, że istnieje coś, co przenika cały świat, co wpływa na nas, co nam umożliwia życie. I teraz, jeżeli będziemy jeszcze do starożytności, Hermes Trismegistos, ubóstwiony mędrzec, nazywał tę uniwersalną energię przenikającą wszechświat Telesma. Heraklit określał ją jako ogień stwórczy, alchemicy jako Alkahest albo Merkuriusz uniwersalny od imienia Boga Merkurego, który był jednocześnie takim posłannikiem. Słynny z kolei Paracelsus, ojciec współczesnej medycyny, uważał, że wszechświat jest wypełniony munis, tak to nazwał, uniwersalną energią życia stanowiącą magnetyczną siłę świetlną. Już wtedy była mowa, Paracelsus nazwał po prostu tą energię siłą świetlną. I zobaczcie, jak to dzisiaj współgra z odkryciami mechaniki kwantowej, fizyki kwantowej. A więc magnetyczną siłą świetlną, z której składa się wszelka materia. Czyli to, o czym mówiłem w pierwszym odcinku na temat biomagnetyzmu, jesteśmy zamrożonym jakby światłem i cała materia wszechświata to jest jakby zamrożone światło. Z kolei, słuchajcie, Galileusz określał tę energię jako po prostu Duch Święty, ze zrozumiałych względów. Na przełomie, słuchajcie, a w zasadzie w XVIII, praktycznie XVIII, przełom XIX wieku, austriacki lekarz i terapeuta słynny Franz Anton Messner określał ją jako zwierzęcy fluid, jako zwierzęcy magnetyzm. Również taki niemiecki baron Karl von Reichenbach, to jest też przełom XVIII-XIX wieku, ten baron był metalurgiem, przemysłowcem, określał tą energię, mówił o tej energii, określał ją jako od imienia boga wikingów Odyna, czyli miał na myśli taki fluid powszechny, wydobywający się z wszelkich organizmów żywych, minerałów, ciał niebieskich, a więc promieniujący w całym wszechświecie. Z kolei nasz słynna postać, Jędrzej Śniadecki, prekursor nowoczesnej nauki, lekarz, biolog, chemik, filozof, uważał, że istnieje siła sprawcza, sprawiająca, że
tutaj zacytuję troszeczkę prawie z pamięci, może niedokładnie, żadne indywiduum nie może być uważane inaczej jak tylko cząstkę organizacji powszechnej, czyli cząstkę tej energii, która przesyca cały wszechświat. Z kolei Francuz Henri Bergson nazywał tę niepojętą energię, na pewno o tym żeście słyszeli, élan vital, napędem życiowym, obecnym w każdym stworzeniu, bez którego nie byłoby możliwe żadne zdarzenie, ani zachodząca w przyrodzie ewolucja. Niemiecki biolog Hans Dietrich twierdził, że istnieje z kolei niematerialna siła kształtująca materię i nazwał ją entelechia. A jak więc widzicie, tych pojęć jest cała masa, ale wszystko się sprowadza do jednego. Wszyscy ci odkrywcy, zaraz będę jeszcze tutaj na ten temat mówił, ale wszystko się sprowadza do jednego. Niezależnie od tego, co kto odkrył, jak to nazwał, każdy mówi o pewnej sile, o pewnej mocy, coś, co przenika świat, czego nie widzimy, ale wszystko to przenika przez nas, w każdą materię. Rosjanin, bardzo znana postać, naukowiec Władimir Wernacki w swoich wielu pracach stwierdzał, że odżywiamy się kosmiczną energią, dopuszczał istnienie mało znanych elementów promieniowania docierających do Ziemi z odległych nawet gwiazd i planet, choć znaczące znaczenie przypisywał przede wszystkim Słońcu. I z kolei polski inżynier fizyk i wynalazca Fryderyk Rychnowski również odkrył nieznaną materię będącą formą energii, którą nazwał początkowo elektroidem, a później eteroidem. I w jego założeniu eteroid to energia życiowa stanowiąca podstawę wszelkich zjawisk fizycznych. Z kolei następny austriacki fizyk Viktor Franz Hess także odkrył istnienie specyficznego rodzaju promieniowania cząstek elementarnych, które nazwał z kolei ultrapromieniowaniem kosmicznym, stanowiącym źródło niewyobrażalnie wielkich zasobów energii. I za to odkrycie otrzymał Nagrodę Nobla jeszcze w 1936 roku. To jest bardzo ciekawe, bo tu już wkraczamy w sferę tej nauki nowożytnej, najnowszej w gruncie rzeczy, a więc fizyki kwantowej i tak dalej. I teraz nie sposób słuchajcie, nie wspomnieć o niesamowitej postaci, Polaku, profesorze Włodzimierzu Sedlaku. Jestem w ogóle zafascynowany tą postacią, wychowywałem się na niej i moje 3 akurat książki, ale nie tylko 3 książki, tutaj jeszcze będę wam pokażę, więc 2 tomy biomagnetyzm i taka trylogia, i magnetostymulacja, magnetorelaksacja, źródło witalności organizmu, czyli moja taka trylogia, to nie powstałaby bez wpływu właśnie prac Włodzimierza Sedlaka. Jest to niezwykła postać, wspaniały intelekt, twórca bioelektronicznego modelu człowieka i o tym będziemy jeszcze prosto mówić. I on nazwał tę wszechobecną energię bioplazmą. Słuchajcie, niezależnie od samej nazwy, energia ta jest energią organiczną sprzyjającą podtrzymywaniu życia organizmów i istot żywych. Można powiedzieć, że ta postać energii jest stałą, uniwersalną, boską energią, wszechobejmującą i wieczną, działającą w każdym elemencie przyrody, zarówno tak zwanej ożywionej, jak i nieożywionej. Zresztą starożytni Persowie mówili o anima, o jakimś duchu, duszy również w kamieniach, że kamienie również żyją. A więc żyją, tam są elektrony poruszające się, a więc oni to czuli, albo pytanie, skąd o tym wiedzieli. I teraz tutaj zacytuję wam pewien fragment, akurat właśnie z 1. tomu mojej książki Biomagnetyzm. Słuchajcie, to jest cytat z Życie i nauka mistrzów Dalekiego Wschodu, Bert T. Spalding. Badania naukowe ostatnich lat odkryły, że istnieje siła uniwersalna, nazywana także energią uniwersalną lub energią pierwotną, przenikającą cały świat i napełniającą nieskończoną przestrzeń. Energia ta promieniuje poprzez całą przestrzeń, wszystkie warunki, wszystkie rzeczy. Nie należy ona
ani do jednej osoby, ani do jednej grupy. Jest ona wszystkim, we wszystkim, należy do każdego. Działa ona też w każdym, bez względu na to, czy my o tym wiemy, czy też nie. Przepraszam. Ta boska zasada mieszka wewnątrz i przenika wszystko, każdy rodzaj życia i każde doświadczenie. Jest to ten boski prąd, ta boska energia, która jest stała, wieczna, wszechobejmująca. Koniec cytatu. To jest coś, słuchajcie, po prostu niesamowitego i ta energia, tak jak w cytacie było powiedziane, jest wszędzie, przenika wszystko, także kosmiczną próżnię. Nam się wydaje, że jak mówimy o próżni kosmicznej, że próżnia, to znaczy tam nic nie ma. Otóż okazuje się, zacytuję słowa Paula Diraca, noblisty, francuskiego fizyka, należy wyrzec się przesądu, że próżnia niczego nie zawiera. To jest bardzo ciekawa sprawa. Jeszcze zaraz o tym coś jeszcze powiem. I tą szczególną zdolność, teraz wracamy jeszcze do tej energii orgonalnej według Reicha, więc szczególną zdolność przyciągania i pochłaniania energii ma woda, co łatwo tłumaczy, dlaczego właśnie elementy tak zwanej przyrody ożywionej zawierają szczególnie dużo bioenergii, bo każda substancja ożywiona to jest bioenergia. Nasz dotyk, kot, który się do nas łasi, pies, który podstawia swój łeb, żeby do głaskania się przytula, czy my, ludzie, uwielbiamy dotyk, tak prawdę mówiąc, i powinniśmy korzystać z dotyku, przytulać się jeden do drugiego, tak prawdę mówiąc, a więc jesteśmy przesyceni tą bioenergią i jeden drugiemu to przekazuje. I ten organ i energia życiowa jest niszczona, słuchajcie, jednak przede wszystkim przez pierwiastki z grupy chlorowców, a więc chlor, jod, brom, fluor, ale także przez energię jądrową. Łatwo teraz pojąć, słuchajcie, w takim razie, jakie skutki wywołuje na przykład picie na przykład chlorowanej lub fluoryzowanej, wody oraz spożywanie na przykład żywności konserwowanej na przykład przez napromieniowywanie. No może nie wiecie o tym, ale niestety żywność się również napromieniowuje, żeby zabić wszelkie wirusy, bakterie, wszystko to, co może rozłożyć po prostu żywność. I obecność tej energii orgonalnej potwierdziły też najnowsze, słuchajcie, odkrycia dotyczące tak zwanej energii punktu zerowego, zero point energy. To jest energii pochodzącej z drgań przy temperaturze zera bezwzględnego, czyli zera w skali Kelwina. A to temperatura zera bezwzględnego oznacza, że po prostu jeżeli jakaś materia została zamrożona do tej temperatury, to okazuje się, że ponoć, bo ja się na tym też nie znam, kiedy to w atomach zawiera podobno wszelki ruch, nawet elektrony wchodzące w ich skład przestają rzekomo poruszać się. W każdym razie, w każdym punkcie przestrzeni kosmicznej, wszędzie za sprawą zderzeń i rozpadu cząstek występują miliardy drgań, bardzo subtelnych. I podczas tych zderzeń, kiedy powstają w związku z tym wibracje, bo zawsze dochodzi do wibracji, dochodzi do wyzwalania ogromnych ilości energii oraz przekazywania informacji. To jest niesamowite, bo jeżeli faktycznie jest zderzenie, to zwróćcie uwagę, jest jakiś odgłos, tak? Ale jednocześnie zmienia się struktura elektronowa mojego ciała, bo nacisk, skręcanie, rozciąganie, ściskanie powoduje efekt tak zwany piezoelektryczny i natychmiast zmienia się układ ładunków elektrycznych. Ale jak się zmienia, to jest informacja. Od tej chwili ten trzask to jest informacja. Nasze uszy odbierają. I to, co ja powiedziałem, słuchajcie, doskonale koresponduje z tezą Alberta Einsteina. Jaką tezą? Że każda cząstka elementarna w kosmosie w niewytłumaczalny sposób i z prędkością znacznie większą od prędkości światła, a to jest prawie 300 000 kilometrów na sekundę ta prędkość światła, i to pozornie stoi w sprzeczności z teorią względności, komunikuje się z każdą inną cząstką. Czyli jest coś takiego, że cząstki
komunikują się ze sobą natychmiast. Teraz wyobraźmy sobie przestrzeń wszechświata. Ogromne, niewyobrażalne odległości. Jedna cząstka elementarna wie, co się dzieje z drugą cząstką elementarną. Natychmiast. To jest po prostu nie dla naszych przeciętnych umysłów, to jest po prostu nie do zrozumienia. I ma się wrażenie, zadaje człowiek sobie pytanie, czyżby te cząstki posiadały własne świadomości pozwalające na własną komunikację? A tak przy okazji z greckiego, jeżeli w ogóle mówimy o kosmosie, to co to jest ten kosmos? Otóż kosmos z greki to jest ład, harmonia, porządek. Od czasów Pitagorasa słowo to zaczęło oznaczać wszechświat, całość wszystkiego podporządkowane prawu harmonii. Tak to można byłoby wytłumaczyć. I tą tezę Einsteina o tym, że te cząstki komunikują się natychmiast, błyskawicznie, bez upływu czasu, potwierdza także odkrycie profesora Waltera Schempa z 1992 roku, matematyka z Uniwersytetu w Siegen w Niemczech. Uznał on, że to wzajemne porozumiewanie się atomów bez względu na odległość następuje poprzez wymianę informacji zawartych w polach emitowanych przez każdy obiekt fizyczny. Tam chodzi o tak zwane pojęcie hologramu kwantowego. Słuchajcie, to o czym w ogóle ja mówię, to jest taka uwaga, którą powinienem był zawrzeć na samym początku. Jest to niełatwe naprawdę do zrozumienia, do tego, żebyśmy objęli to rozumem. To raczej trzeba włączyć, słuchajcie, takie czucie. Tak jak ja pisząc te moje 3 książki, które pokazywałem, przecież nie miałem zielonego pojęcia o mechanice kwantowej, o fizyce kwantowej. Nie umiem rozpisać równania Schrödingera. Nie rozumiem pewnych historii, a jednak to się czuje. Jak czytałem książki profesora Sedlaka, to na początku to były takie trudne, że na początku po prostu niewiele z nich rozumiałem. I wielu fizyków dzisiaj dalej nie rozumie, ale wiecie, że to zaczynałem czuć, o co chodzi w tym wszystkim i dopiero po tym czuciu zaczynałem po prostu pomalutku to wszystko rozkminiać. I teraz wracam do tego odkrycia profesora Schempa, bo jego odkrycie ciekawie współgra z tezami Gennadija Iwanowicza Szypowa, a to jest rosyjski fizyk, twórca tak zwanej jednolitej teorii pola, zalicza się do najniezwyklejszych współczesnych umysłów, dość kontrowersyjny, oczywiście ma wielu wrogów i tak dalej, no jak zawsze. I z jego tez wynika, że istnieje we wszechświecie rodzaj promieniowania, którego cząstki pędzą z szybkością miliardy razy większą od szybkości światła. A więc oznacza to w praktyce natychmiastowość zachodzenia wielu zjawisk. I teraz zobaczcie, że wielu naukowców, wielu teoretyków potwierdza to, co jeden odkrył, inni i tak dalej, a więc zaczyna się coś tworzyć. I tutaj słuchajcie, teorię dotyczącą możliwości przekroczenia prędkości światła, czyli tych 300 000 kilometrów na sekundę, bo to jest dla nas taki paradygmat, nie można poruszać się szybciej niż światło, taki paradygmat, a więc taką teorię dotyczącą właśnie przekroczenia tej bariery ogłosił też amerykański fizyk Gerald Feinberg w 1959 roku już. Zaś w 2000 roku na Uniwersytecie w Princeton w USA profesor fizyki Liu Wang chińskiego pochodzenia udowodnił doświadczalnie, że jest to możliwe za pomocą tak zwanych tachionów. I co ma być zgodne, uwaga, z teorią względności Einsteina. Wielu z nas nie ma pojęcia o tej teorii względności i słuchajcie, to nie musi nas teraz obchodzić. Ważne jest, że coś się tu dzieje, coś czujemy. I teraz pytanie, a co to są tachiony? A są to cząstki traktowane ciągle jeszcze jako raczej obiekty hipotetyczne. Nikt na 100% nie potwierdził, że są tachiony i tak dalej, ale te cząstki mają się poruszać z prędkością przekraczającą prędkość światła i to wielokrotnie. I również okazuje się, że neutrina, najbardziej tajemnicze i najmniej znane do tej pory cząstki, mogą mknąć, okazuje się, z prędkością znacznie większą niż światła. I tak między innymi uważa jeden z polskich naukowców, profesor Jakub Rębieliński z Uniwersytetu Łódzkiego.
Więc wracając do tachionów, tachiony są jednymi oczywiście z 3 rodzajów cząstek, które dopuszcza teoria Einsteina. To chodzi o tak zwane bradiany, luksony i właśnie te tachiony. W tej chwili nieistotne, co to są te bradiany, luksony, to już jest wyższa troszeczkę filozofia fizyczna. Chodzi tylko o to, żeby się skupić na tym, co czujemy. I słuchajcie, i dla tachionów okazuje się, według tych wszystkich teorii, nie ma bariery prędkości, więc mogą momentalnie przenosić się między 2 krańcami wszechświata. Natychmiast. Nawet nie w ułamku sekundy. Więc jak to ogarnąć myślowo? Jak to? Na wszystko trzeba mieć czas, a to okazuje się, że nie bardzo. I stąd prosty wniosek, że istnienie tachionów umożliwia przesyłanie informacji w przeszłość. To potwierdzają różne, słuchajcie, na różnych filmach science fiction jest o tym mowa. No ale to jest science fiction jedynie, tak? I wpływem tych tachionów można byłoby może wyjaśnić zjawisko telepatii, czyli przesyłanie i odbioru myśli na odległość, telekinezy, czyli zdalnego poruszania siłą woli jakichś przedmiotów lub zmiany ich kształtów. Był taki słynny, określano go jako iluzjonistę, Uri Geller, ale jest wielu ludzi, którzy potrafią na przykład przesuwać przedmioty siłą woli. Oczywiście w dawnych latach, w średniowieczu na przykład, oczywiście takiego człowieka potraktowanego jako czarownika, jakiegoś czarownicę, czyli spalono na prostu na stosie. I tych zjawisk jest sporo. I to sugeruje nawet, słuchajcie, znany astrofizyk John Gribbin, że właśnie to tachiony mają na to wpływ. I teraz pytanie jest takie, czy powiązania tachionowe tłumaczą istnienie w takim razie zdolności paranormalnych wielu osób, a pytanie dalej, a jak na przykład wyjaśnić przeczucia matek, które wiedzą, co się stało z ich dziećmi, oddalonymi często o setki czy tysiące kilometrów, bo czujemy, że coś się po prostu stało. Tak prawdę mówiąc, to się roztrzaskałem tutaj trochę z tym wszystkim emocjonalnie. I teraz wracamy słuchajcie, jeszcze do energii orgonalnej, więc ta energia ma podobno dysponować niewyobrażalnie olbrzymim potencjałem. Wystarczy powiedzieć, że pierwotna energia zawarta w próżni zwykłej żarówki wystarczyłaby podobno do zagotowania wody we wszystkich morzach i oceanach Ziemi. I tutaj, żeby nie być gołosłownym, to znowu posłużę się takim cytatem z tej właśnie książki Biomagnetyzm. Energia ta związana jest ze spontaniczną emisją i anihilacją elektronów i pozytronów pochodzących z czegoś, co nosi nazwę próżni kwantowej. Gęstość energii zawartej w kwantowej próżni określa się na około 10 do potęgi 13 jouli na centymetr sześcienny. To jest fragment, cytat z pisma Nexus, numer 5 z 2006 roku, wieści z pogranicza nauki, efekt Hutchisona, wyjaśnienie. Wracam do potęgi 10 do 13 jouli, 10 do potęgi 6 to jest milion, 10 do potęgi 9 to jest miliard, a to jest 10 do potęgi 13. Czyli jeszcze kilka razy 10 razy 10 razy 10 razy 10. I to odkrycie, że próżnia zawiera ogromną ilość energii, potwierdza, słuchajcie, również właśnie wspomniany przeze mnie Gennadij Iwanowicz Szypow. Według niego 1 centymetr sześcienny, czyli centymetr na centymetr, jeszcze raz centymetr na centymetr na centymetr, taka kostka, więc 1 centymetr próżni fizycznej zawiera przypuszczalnie ilość energii, która umożliwiłaby zaspokojenie potrzeb energetycznych ludzkości na 10 lat. Mowa jest oczywiście o zapotrzebowaniu na początku XXI wieku. I to, słuchajcie, jest po prostu dla mnie nie do wiary. Ja nie ogarniam tego. Nie wiem jak wy, ale ja tego nie ogarniam. I tu już prawie na zakończenie, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz, o jednej rzeczy trzeba wspomnieć.
bo nie sposób nie wspomnieć. Zaraz będziecie wiedzieli, o co chodzi, a może źródło tej pierwotnej, przenikającej wszystko energii kryje się w tak zwanej ingenezie. Ingeneza. Otóż zgodnie z hipotezą Tadeusza Tellera, Polaka, wspaniałej postaci, proponuję wam, sugeruję, żebyście się zainteresowali tą postacią. Tadeusz Teller to był rzeźbiarz, architekt, zmarł chyba kilka lat temu, chyba w wieku 91 lat, który napisał taką, znaczy wziąłem akurat te informacje z takiego artykułu Człowiek, kosmos i kanon piękna, Tadeusz Teller, 1994 rok. To jest podstawowa, początkowa informacja będąca głównym bodźcem rozwoju wszechświata i zakodowana w układach super tak zwanych strun, czyli super małych jednowymiarowych obiektach w jądrach atomów oraz cząstek elementarnych zawartych w atomach. No, cząstką elementarną na przykład jest elektron chociażby, ale nie tylko elektron. I inteligentna informacja w postaci drgań tych superstrun nie jest materialna, a jest czynnikiem organizującym energię i wykorzystującym jako materiał budulcowy właśnie superstruny. I te stwórcze informacje ingenezy według pana Tadeusza Tellera sterują wszelkimi fizycznymi siłami sprawczymi i są przenoszone przy pomocy fal fotonów, a foton to jest taka cząstka, taka porcja światła. A więc fal fotonów, których ciągłe pulsacje powodują nieciągłe przenoszenie energii. I nośnikami ingenezy są atomy, zaś tworzywem ich energii i materii są wspomniane już przeze mnie te superstruny. I w takim razie taki wniosek, jacy, słuchajcie, jesteśmy w takim razie prymitywni z tymi naszymi systemami grzewczymi, tymi kopalniami, tymi elektrowniami opalanymi węglem, czy to kamiennym, czy to brunatnym, czy silnikami spalinowymi, grzałkami i tak dalej, i tak dalej. Ile my tracimy? Sprawność tych wielu urządzeń to jest zaledwie 20%. 20% użytkujemy z tej energii, którą moglibyśmy użytkować. No już tutaj o dodatkowym aspekcie, czyli o zanieczyszczaniu środowiska już nie wspomnę. I teraz słuchajcie, to wszystko, co powiedziałem, długo mówiłem, a więc audycja jest troszeczkę dłuższa niż zwykle. Jest to prosto niepojętne dla naszych przeciętnych ludzkich rozumów i z ich zdolności pojmowania. Nie przejmujcie się tym, że to może być bardzo trudne. Jeżeli trzeba, to wysłuchajcie kilka razy. Ja też wielu rzeczy po prostu nie jestem w stanie ogarnąć moim rozumem. No nie jestem fizykiem kwantowym, nie rozumiem tych wszystkich różnych historii, ale trzeba poczuć to coś niesamowitego, co myśmy otrzymali, w jakim świecie my żyjemy. I teraz jest następne pytanie. Jeśli cały kosmos jest wypełniony tą czystą energią, którą możemy oczywiście kiedyś tam z pożytkiem wykorzystać, to tu pojawia się dodatkowy, niezwykle ważny aspekt. Z pewnością ta energia oddziałuje na nas, na nasze organizmy. Tylko jak? Jakie są skutki tego oddziaływania? To jest dopiero pytanie. Ale o tym opowiem wam już w następnym odcinku, a może nawet kilku odcinkach, bo temat jest dość obszerny, więc chyba skrócę, bo dzisiejszy odcinek był bardzo długi. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. I tak jak mówiłem w poprzedniej audycji, więcej audycji na te tematy, o których ja tutaj dzisiaj mówię, w tym w ogóle cyklu biomagnetyzm znajdziecie w mojej trylogii dotyczącej właśnie spraw biomagnetyzmu, a więc 3 książki. Jeżeli zajrzycie na moją stronę www.januszdabrowski.pl, to przynajmniej zorientujecie się, o czym dokładnie te książki są. No i teraz powtórzę moją już na zakończenie prośbę z początku naszej rozmowy. Jeśli audycja spodobała się wam, to proszę o akceptację w postaci polubień, subskrypcji, albo tam jest napis subskrybuj, albo ikonka w prawym dolnym rogu, ikonka, takie kółko barwy zdrowia.
Będziemy oczywiście wdzięczni za wszelkie komentarze, a także przesłanie linka audycji do znajomych, do bliskich. I cóż, to na dzisiaj będzie wszystko. Najlepszości dla Was i do następnego naszego spotkania. Życzę Wam wszelkiego dobra. Papatki.